Onora zodi arekzonor mobail, areggúa mobail kontrol goittó soóde óile, arekzonor mobailor mazé ki sar, ki nosar, keén gorér, keén nogorér, híin beggílin onor mobailor mazé saitó mone hoódde óile, tóile bídiyo onorár zorurot. Kintu endila nofaríba, arekzonor mobail zibá one kontrol goríyaré onor mobailor mazé saitó soór, híbar ezazot sára, mobail híba dóra sára, one kontrol goríyaré híbaye ki sar, ki nosar, keén gorér, keén nogorér, híin beggílin onor mobailor mazé sai nofaríba. Mogor endila óile hámaká faríba, onor mobailottu uggúa third party application install gorá foribó, zibá one kontrol goittó soór arekzonor mobail híbar mazé uggúa third party application install goittó hoó foribó, yátoba onottú goríyaré diya foribó. Baade héçe híba set up gorí baade héntu uggúa ID loiyaré onor mobailor mazé set up gorí di baade, toi baade híbaye ki nogorér, ki gorér, beggílin one kontrol gorí one sai faríba. Tóile step by step sai. Ibá óilde añár mobail, ibá óilde arekzonor mobail, zibá aññí kontrol goríbolla sair añár mobail loiyaré. Héen óile zibá nizor mobail asé, híbar mazé asé TeamViewer remote control bóli hoiyaré application asé de íba install gorí loiba. Ar zibá arekzonor mobail one kontrol goríbolla soór, híbar mazé install goríba de TeamViewer Quick Support. Héen óile añárar already install goijjá asé, hísafe aññí simply open dir. Onoré open diyaré góli bas, install gorí baade. Héen óile agree and continue diba. Ibár mazé yó agree and continue di ibá get started diba. Get started di durot tákibo, ar zibá onor, arekzonor mobail kontrol goríbolla soór híbar mazé asé, inde asé skip gorí gorí aré ekka ekka fori saitó mone fori sai fariba, baade ammá simply done diba. Done di baade, iyar mazé uggúa ID mager, partner ID. Partner ID híba de asé, arekzonor mobail kontrol goittó soódde híbattú aññí ar iyar mazé diya foribó deri. Enele partner ID aigiyé goi, ki gorí wait goille aizaibo ID. Toi ibá ID nombor ibá, partner ID añár mobailor mazé aní aré diya foribó deri. Enele ID ibá iyar mazé aní di, aní di baade remote control or mazé mariba simply. Remote control di please wait while connecting. Kini gorí wait goró, connect hoór. Connecting. Connecting ói baade iyar mazé allow magibo, zibá arekzonor mobail asé íbar mazé, íbar mazé asé allow gorí diba. Allow gorí di baade iyar mazé simply start now ore click gorí diba. Baade héen óile connect ói giyói. Héen óile e device ibá de asé, ar ibár control or mazé aigiyói goi, ela. Héen óile só onora, simply zodi aññí ibáttu zodi lari de óile ibá lori giyói. Dehór, ibár screen ziín, eçé screen or uore sis ókkol uçíbo, photo wagaira video ziín só one ziín tuló, iín de asé beggín ibár mazé aizaibo. Héen óile ibá de asé añár e mobail ibár control or bútore aigiyói de tálla. Héen óile onora só, aññí zodi ibá lari de óile eçé yó loribó. Dehó, toi aññí zodi eçé gallery góli de óile, ibá to gallery gólibó. Kintu eçé ze duggún data ókkol onora dekíba, híin de asé añár mobail ibár data no. Iín de asé ibár. Ibár sis beggín eçé aigiyói de, control goijjé de tálla. Étalla bóli eçé aigiyói goi beggín one ibá lari faribá. Iya ar ibá zodi one ek kinari ibá zodi buwá gorí aijjó, ar ibár mazé ze ziín sa, onor manúic zibá asé, ibár area, híbar area, ziín sa híin onor eçé aizaibo. For example, híba zodi WhatsApp mazé, dóro WhatsApp de banaiya nái. Noóile Telegram dekí, Telegram góli, Telegram góli baade híba zodi honikka loi endilla chatting gorédde óileyo, beggín one dekíba, onor control or mazé aigiyói. Héen óile só, iyar mazé dóro, for example, hi ekkán di, send di, eçé yó aigiyói añáre. Héen óile ibár mazé ze duggún sis ókkol goríbo, beggín de asé, e ibár mazé aizaiboi. Ibá, ibár control ibár uore aigiyói de tálla. Mane ek kind of ibár remote ibá eriya. Héen óile ibá remote hísafe ibá control gorédde eriya. Toi ibár range de asé hoddúr zaibo, héen óile uggúa wifi hotspot join óile zeddúr range tákibo, mane zeddúr cover goríbo range, héddúr de asé ibá yó cover goríbo, ar beci dur ódde óile cover no goríbo. Héen óile simply ibá zodi eddúror mazé añárattú abar cancel gorá foredde óile, bondó gorí fela foredde óile, notification bar lamai baade iyar mazé click gorí diba, Quick Support or notification iyar mazé aitaibo. Baade asé iyar mazé abar uggúa back mariba, back marile ottót close dekíba. Close eçé maitto mone hoile mariba, eçé maitto hoile mariba, zibá mone hoile mariba. Close óile cancel ói giyói. Héen óile añár device añár, ibár device ibá, alada alada. Foila ibár gín eçé aigil goi de tálla, wallpaper de change, ibár ziín asé iín eçé aigil goi de tálla ba. Video eddúr buzí faijjó bóli acá gorír. Thank you for watching. See you in the next video.